Buku Ende nomor 149, Lautong Tong Ihutonomku. Hotokong ihutohonoku Yesus ipangoluwa tung naso tadi kohonoku ona paluahona sian sasudi dosaku dohot sian uhumi natokong abiaraku ala pahar dosaku tung di dia jupang au Tuhan sahada songon oh nama nogu au tuna sohonang songon ho nang diton ho habateon lau humokop kondiki asam masuk kau manean tohap nahasu manang ahape nahamasa lasni roho